Invasion of Iraq took place under George W. Bush's term of office, and Singapore too was part of the coalition of the willing that went into Iraq. So technically, we invaded Iraq as well. El poeta ha manifestado que escribió este poema justo cuando se dio la invasión de Irak de los Estados Unidos, y enfatiza también que Singapur fue parte, ¿no?, de esta alianza que invadió Irak. Entonces técnicamente ellos también tomaron parte. When the barbarians arrive, lay out the dead, but do not mourn them overmuch. A mild sentimentality is proper. Nostalgia will be expected on demand. Cremate, conserve land, regret no secrets. Prepare ashes for those with cameras. Hide your best furniture. Tear down monuments. First to go are statues with arms outstretched in victory, and then anything with lions. It is safer to consort with loss, to know the ground yet suggest no mysteries. Purport illiteracy. Have at hand servants good with numbers, err in their favor between schemes. Keep all receipts out of sight. As soon as is proper, embrace their laws and decline all credit for your own. Confound the historians. Give up the wrong recipe for ketupat, for Otra. Lay claim to the tongue of roots, the provenance of trees. When the chiku blooms, tell them it is linden. When linden, tell them it is ginkgo. Recommend laxatives as love potions. Attribute pain to the passage of hard feelings. There will be a surge of interest in soothsaying. Do not tell them how it will end or when. Progress, while difficult, is always being made. So on no account acknowledge what your folktales imply. Never deal in the dark unless you can see the white of their eyes. When they speak of God, bow your head to veil piety, shame, laughter, or indifference. Dress your children like their long-dead elders. Marry your daughters to them, and soon you will attend the same funerals. Cuando esa gente bárbara llegue, prepara los cadáveres, pero que el duelo no se alargue. Un poco de sentimentalismo está bien. La añoranza se permite en caso de petición. Incinera, protege la tierra sin lamentar secretos. Prepara las cenizas para quienes tienen cámaras. Esconde tus mejores muebles, derriba monumentos. Las primeras, las estatuas con brazos victoriosos extendidos, y después cualquiera que tenga leones. Es mejor unirse a la pérdida, conocer el terreno pero sin incitar misterios. Pretende analfabetismo, ten cerca sirvientes que sepan de números, erra en su favor en las conspiraciones, aparta todos los recibos fuera de la vista, tan pronto como se pueda, apoya sus leyes y rechaza el mérito de las tuyas. Confunde sus historias, entrega la receta equivocada para las tortitas y para las tortillas.
reclama la propiedad de la lengua primigenia del origen de los árboles. Cuando el guayabo florezca, diles que es tilo. Cuando lo haga el tilo, diles que es guava. Recomienda laxativas como pócimas de amor. Considera lo doloroso el tránsito por el rencor. Aumentará el interés en el vaticinio. No les cuentes cómo terminará ni cuándo. El progreso, aunque difícil, es algo que se construye. Bajo ningún concepto reconozcas lo que significan tus relatos. Nunca trates en la oscuridad a menos que puedas ver el blanco de sus ojos. Cuando hablen de Dios, agacha tu cabeza para tapar tu piedad, vergüenza, risa o indiferencia. Viste a tus hijos como a sus ancestros, casa a tus hijas con ellos. Pronto acudirás a los mismos funerales. Thank you. This is a poem about fathers. Este es un poema acerca de la figura paterna. So many ways our fathers mark us. Each syllable of bone, phrasing of flesh, the skin we put on, the way of letting our fathers speak through and for us, with each other, always a hair's breadth away from refusal. And later the heft and weight of language, oar and rudder on the palate, finding our own stained grammar on the wood ash of their passing, heaving their smoking axes on our tongues. As the shadowy wings behind our mothers, remind us also that memory turns to seed. In beatings and beratings, in carefully counted cane strokes which sting on my thigh 20 years after their fading. He may tell you the names of Angsana, balsam, cherry blossom. He may teach you the meaning of bereft. You may never become him, though you spend your life running to catch up. Already he is in the distance, waving with his arms, which you think beckon you forward. Go elsewhere. Each year you reach less to kiss him. There is less fur to tug at and more snow. Each year he takes one more step into the storehouse of images. He takes his place among the harried shopkeepers, the angels and fallen kings, the sleeping heroes and carpenters. Often we mark our fathers down. You put down the book and he is there, eyes on an elsewhere outside of you. Only when you nudge the door open on an empty room do you truly hear him. The dust whispers it. Your footsteps form the vowels. Every day you relearn his name as you clear your throat to speak. Nuestros padres nos dejan su huella de muchas formas. Nuestros padres nos dejan su huella de muchas formas. Cada sílaba ósea, carnosa frase, incluso la piel que nos ponemos. A través nuestra y para nosotros caminan las palabras de nuestros padres, con el rechazo siempre acechándonos. Y después la carga y la fuerza del lenguaje, remo y timón del paladar, para encontrar nuestra propia vidriera gramatical de las cenizas de su tránsito. Sobre nuestras lenguas arrojar las hachas humeantes, mientras las alas borrosas de nuestras madres nos recuerdan que la memoria se convierte en semilla, derrotas y disgustos, palmetazos pulcramente pautados que pican en mi muslo 20 años después de que sucedieran. Quizás te explique cómo los nombres del árbol de narra, del bálsamo, del cerezo en flor, quizás te enseñe el significado de la desolación. Probablemente nunca llegues a ser como él, aunque te pases la vida intentando conseguirlo, porque ya en la distancia, moviendo sus brazos, te dice:
aunque te creas que te invite a acercarte, marcha a otro lugar. Cada año alcanzas menos a besarle, con menos piel que estirar y más nieve. Cada año se acerca un paso más al almacén de las imágenes y se acomoda en su lugar entre apresurados tendederos, ángeles y reyes destronados, carpinteros y héroes dormitantes. A menudo desfiguramos a nuestros padres, terminamos el libro y ahí está él, mirando un lugar cualquiera fuera de ti. Cuando empujas la puerta entreabierta de una habitación vacía, solo entonces le escuchas, el polvo te susurra, tus pisadas dibujan las vocales y cada día te aprendes su nombre. Cuando limpias tu garganta para hablar. I'll